Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 27 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. 45 raitor aros Bangladecór Rohingya dóra bon goríbor. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or boitók BISWM or zimmadaror. Arakan State Mongdo cóoror larai hámlar Rohingya oinno koumor hefazot. Bormar military council toiyari NUG MNDD re hótom gorí zaibar kucíc. UN or dair húciyari, fura duniyar noiya biyaramor mukabela. Insaniyotor hókor dair aros Bangladecór hókumotore iskulla fuaindór raitore dibor. Myanmar military council or chief Min Aung Hlaing or hókumotor dair ókkole Bangladec Cox's Bazar kemor bíditte héndilla kessú maincór loi miliyena Rohingya ókkolore bola zuri adamabazi gorí dóriyena Bormar mazé foóñsai di hátiyar dórai Rohingya janor uore luksan foóñsai de mabala inore ruki zaibolla buli 45 Rights or director Matthew torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla Bangladecór bútore decóitta maincór hoor findiyena Rohingya ókkolore dóijje de héndilla 1000 or uore foijjonto asé de híyanor fúañtina kemor bíditte de héndilla Bormar bíditte yó Rohingyare bola zuri dóriyena military mazé cámil gorí luksan foóñsai de yíanore zoldi bon goríbolla de ar military ókkol loiyena taalukot no goríbolla de military uore saf dibolla buli yó 45 Rights or torfóttun aros goijjé. Héndilla kemor bútore aiyóna Bangladecór bíditte Rohingya ókkolore loizar goijjé yían ekkán becá-becí kanunor hélaf de endilla kissú mabala inore zoldi ruki zaibolla buli aros goijjé. Yían óiye de 45 report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun foila bare cúrur mazé toitta president raza hísafe zimma loiyé de hálot loiyena Bormar atarafot decór BIMSTC r ambassador ókkol loi Bormar rajdán Naypyidaw mazé boitókot mocora goijjé de ér bútore ek lombor mazé Indiyar ambassador, dubela de Bangladecór ambassador, motolob de héndilla Bhutanor ambassador, Sonam de Nepalor ambassador, Sri Lankar ambassador de héndilla Thailandor ambassador, Kenyarat loiyena mocora goijjé de íbar mazé muúmikká Bormar military council loi taalukot rakí decóre torki goríbolla de BIMST re muúmikká business or uore torki loi zaibolla mocora gorédde yíanor fúañtina muúmikká Bormar military chief Min Aung Hlaing toitta raza power mazé ai atarafot decór taalukot barái aiyé de yíanor mazé Bormar bútore muúmikká democracy de Bormar mabala hól goronot mockilor hálotor mazé dehá zar buli yó siyasi dhaidhor ókkole sinta gorér. Yían óiye de BISTMC report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror mazé military council de héndilla hátiyar dóijjé dhaiyé ókkole Rohingya de Hindu de Rakhine ókkolore dhál hísafe bon gorí rakí zulum gorí aiyé de héndilla Rohingya de Rakhine de Hindu ókkolore Mog bagi dhái e torfóttun basai loiyena oinno mikká loi giyé goi buli yó Mog hátiyar dóijjé dhái hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé. Héndilla Mongdo cóoror mazé becá-becí larái ókkol soler de hálot loiyena kom dunuwar bútore luksan ókkol boni aiyé de yíanor uore Rohingyalla becá-becí zulumor mukabela gorá forer. Aikkafor cóoror mazé yó military council or torfóttun becá-becí Rohingya de oinno koum ókkolore yó din bodin dóriyena military mazé bola zuri estemal goríbolla kucíc gorédde yíanor fúañtina Arakan State or bútore héndilla becá-becí zaga ókkolot Mongdo, Butidong, Aikkafor de hótoroban cóoror bútore héndilla murafera aza gorédde zaga ókkolor mazé Rohingya de Rakhine ókkolor din bodin landmine fúçiyena manúic ókkolor jan ókkol hári zargói. Héndilla Arakan State or bútore karun notónor zoriya manúic ókkolottún mobile edde oinno technical samanor uore charge donot bicí mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Military Councilor kanunor hélaf gorí hátiyar dóriyena military kanunre hótom gorí aiyé dé MNDAA, TNLA de NUG PDF or dái hoóde ibáre dhaháitor dái ókkole ziti fare dé héndilla torika loi media ókkolore bol di aiyér buli hoi Military Councilor hotá hoiya zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun elan goijjé. MNDAA, TNLA, PDF hoóde dái hítara mumikká hámla gorí ziti aileyó aijjó military mori nozagói buli hoiyena military torfóttun elan goríleyó Chenga State or Laicho hoóde cóor híyanore MNDAA torfóttun guñça kobza gorí loi faijjé buli hoi elan goríleyó military torfóttun loi nofaré buli hoiyena inkar gorát tákileyó mumikká MNDAA, PDF edde oinno hátiyar dóijje dhaháitor dái ókkolore añára hámla goríyena mumikká lagede héndilla torika loi action loiyum buli hoi military ye elan goríleyó mumikká military kanunore hótom gorí democracy boni aibólla de NUG PDF or torfóttun military ókkolore hámla goijjé dé ibát 100 or uore foijjonto moot óiye buliyó NUG Defense Ministry torfóttun kanuni elan goijjé. Yián óiye dé PDF report. UN or dái United Nations Food Agriculture Organization or director or hókumotor torfóttun ehón fura duniyar bútore faikko cúttu fará de héndilla biyaram íba insanottú yó becá beci fará de zibáre baittar modé H5N1 buli hoi nam diyé de biyaram íba becá beci manúic ókkolottú yó fará de yiánor fúañtira mumikká biyaram íbattú basibálla de biyaram íbare rukón becá beci zoruri buli yó FAO dái torfóttun aziya fura duniyare húciyaror sáñte aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Biyaram ibá ehón becá beci lot fadde decín óiye dé India, Bangladesh, Nepal, America, Australia, héndilla aró becá beci China de, Vietnam de, oinno dec ókkolor modé yó din bodin sáizar goijjé yiánor fúañtina. Zibáre Kranga Thokwe Roga buli hoi Burmese or modé dhakilé yó English or modé H5N1 zibá faigóttu de insánor hañsé yó biyaram ibá fará de yiánot becá beci manúic ókkol mumikká biyaram ibá loi zan ókkol hári zaibo de híyanor fúañtina luksán loi yó mukabela gorá foribó. Yián óiye dé UN report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí becá beci zaga ókkolor modé quarter reform demonstration hortal goijjé dé híbar modé maramarir zoriya iskulla fuain de héndilla decóitta manúic 17 uore foijjonto moot óiyena Bangladecór bútore becá beci zaga ókkolor modé hókumotor dái ókkol yó luksán óiyena héndilla becá beci mal saman ókkol luksán óiye dé mamela hínore tahkikat gorí zaibolla de héndilla iskulla fuainde demand goijjé dé híyanore hókumotor torfóttun milamici gorí de mamelare hól gorí zaibolla buli Amnesty International dái torfóttun Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor minister dái ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañtire UN Human Rights Councilor zimmadar Mister Volker Turk or torfóttu yó iskulla fuainde saát de híyanore azadi sáñte dibolla de héndilla Bangladecór bútore zulum ókkol óiye dé ar zulum goijjé dé mamela hínore yó tahkikat gorí mumikká cántir torof mamelare hól goríbolla de iskulla fuainde maiggé dé híyanore furafuri gorí don Bangladecór torfóttun zimma buli yó insaniyotor hókor dáiye aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.